Jorge Guillén nació el 18 de enero de 1893 en Valladolid, siendo el mayor de 5 hermanos. Cuando cuenta con 16 años se traslada a Suiza y estudia francés en la ciudad de Friburgo. Cursó estudios de Filosofía y Letras en Madrid, aunque se licenció en Granada en 1913. En 1920 empieza a publicar sus poemas en revistas como La Pluma y Revista de Occidente. Fue lector de español en la Sorbona de París entre 1917 y 1923 y catedrático de Lengua y Literatura Española en Oxford. Asimismo, fue catedrático de Literatura en las universidades de Murcia y Sevilla. Durante la Guerra Civil estuvo preso y, aunque consiguió la libertad gracias a las gestiones de su padre, fue inhabilitado por el Ministerio de Educación para el ejercicio de cualquier cargo público. Tras abandonar España cruzando a pie el Bidasoa, en 1938 se establece en Estados Unidos. Dio clases en diversas universidades estadounidenses y de Latinoamérica. El 11 de octubre de 1961 contrajo matrimonio en Bogotá con Irene Mochi Sismondi. En 1975 regresa a España, instalándose en Málaga hasta su fallecimiento, el 6 de febrero de 1984. Cabe destacar que fue galardonado con el Premio Cervantes en el año 1976 y elegido Académico de Honor de la Real Academia Española en 1978. En cuanto a su obra, Jorge Guillén está considerado, junto a Pedro Salinas, uno de los más ilustres poetas profesores de la generación del 27 y de las letras hispánicas en general. Además, es el máximo representante de la poesía pura dentro de su generación. Jorge Guillén parte de Juan Ramón Jiménez, pero sin el fondo de sentimiento esfumado de este. La poesía de Guillén corresponde a la del poeta simbolista francés Paul Valéry, cuya obra Cementerio Marino había traducido al español, lo que influiría en sus trabajos creativos posteriores, junto con las obras del francés Baudelaire y del norteamericano Walt Whitman, que sentarían las bases de los principios estéticos del autor vallisoletano. En sus poemas se observa una estilización de la realidad, una depuración hasta quedarse con lo más esencial de las cosas. Posee un lenguaje muy elaborado, muy selectivo, que renuncia al efectismo, una poesía fría, sobre todo en un primer contacto, y difícil, pero de gran calidad artística. Jorge Guillén demuestra un gran dominio de las estrofas clásicas, sobre todo de las décimas y los sonetos. Desde sus primeras incursiones en la creación poética, Jorge Guillén concibió su obra como un todo unitario que bien podría quedar recogido en un único libro. El propio poeta puso en marcha este proyecto de obra global con la sucesiva revisión y reelaboración de Cántico, su ópera prima, que pasó de contener 75 poemas en su primera edición, en Madrid, 1928, a contar con 300 en su versión definitiva, Buenos Aires, 1950, y obra con la que inicia la primera etapa de su poesía. En total, la obra recoge 334 poemas y supone una expresión del entusiasmo del autor ante el mundo. Jorge Guillén consideraba que el mundo estaba bien hecho y que la vida es hermosa por el simple hecho de ser vida. Ser, nada más, y basta, es la absoluta dicha. Cántico es un sí a la vida, un deseo de vivir más. Tras la obra Cántico, se inicia un nuevo periodo con la obra Clamor, dividida en 3 volúmenes, Mare Magnum, que va a nadar en la mar, y A la altura de las circunstancias. En esta etapa, Jorge Guillén da un giro a su poesía. Se alza contra el dolor y muestra una protesta ante los horrores y las miserias del momento histórico. El poeta es optimista, pero no por ello deja de ver los defectos del mundo. Este mundo del hombre está mal hecho. También aparece el tema de España, la guerra, el exilio, la dictadura. En homenaje, el tercer periodo de su obra realiza una síntesis de las 2 tendencias previas, pero retornando al enfoque de la poesía pura. Aire Nuestro recoge su poesía completa,
a la que luego se añadirán y otros poemas y final. Además, publicó obras críticas como Lenguaje y Poesía. Dije, todo ya pleno, un álamo vibró, las hojas plateadas sonaron con amor, los verdes eran grises, el amor era sol. Entonces, mediodía, un pájaro sumió su cantar en el viento, con tal adoración que se sintió cantada, bajo el viento la flor, crecida entre las mieses más altas. Era yo, centro en aquel instante, de tanto alrededor, quien lo veía todo, completo para un dios. Dije, todo completo, las 12 en el reloj. La sangre al río. Llegó la sangre al río. Todos los ríos eran una sangre, y por las carreteras de soleado polvo o de luna olivácea corría en río sangre ya fangosa, y en las alcantarillas invisibles el sangriento caudal era humillado por las heces de todos. Entre las sangres todos siempre juntos formaban una red de miedo. También demacra el miedo al que asesina, y el aterrado rostro palidece frente a la cal de la pared postrera, como el semblante de quien es tan puro que mata. Encrespándose en viento el crimen sopla, lo sienten las espigas de los trigos, lo barruntan los pájaros, no deja respirar al transeúnte, ni al todavía oculto. No hay pecho que no ahogue, blanco posible de posible bala. Innúmeros los muertos, crujen triunfantes odios de los aún supervivientes. A través de las llamas se ven fulgir quimeras, y hacia un mortal vacío, clamando van dolores tras dolores. Convencidos solemnes, si son jueces, según terror con cara de justicia, en baraúnda de misión y crimen, se arrojan muchos a la gran hoguera, que aviva con tal saña el mismo viento, y arde por fin el viento bajo un humo, sin sentido quizá para las nubes, sin sentido jamás. No es absurdo jamás horror tan grave, por entre los vaivenes de sucesos, abnegados, sublimes, tenebrosos, feroces. La crisis vocifera su palabra, de mentira o verdad, y su ruta va abriéndose la historia, allí mayor, hacia el futuro ignoto, que aguardan la esperanza, la conciencia de tantas, tantas vidas.